ase kenyoro gya Kiamwasi ekigotoka ase ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii ase abantu batamanyiri banyare ko babakubeka emiroberio yokoenekia koirania magega amagendero abantu batamanyiri nigo banyate ko babagwe na koiba chipipe na boigo chitap chiamache kigesima hekyo kyanyate ko bagekoremwa amono mojumbe borogongo Mheshimiwa Anthony Kibagendi koenekia hegekorekiga n'umugambi w'echinsemo ekyo Judith Kerubo oyo nyare ko baga korieira yogochia koenekia obotuki na kobabeka byara bonsi bari banyare ko baba koenekia hegekorekyo ase umuradi oyo agachitwa amono mojumbe oyo erinde ko bakonya bamenyi benseme yo amache nabono nigo abantu batamanyire banyare ko bakobeka emiroberio yo koirania amagendera yo magega morikito Uncle Dipo Nasanya na etarase chinsemo ekyo nabono otwaregania robot rega senchero yo bikirana ibikoro by'obusalia nigo bono bigendete konekigwa chinsemo ao ime ya Kitutu Chache South amanto batamanyiri nigo bagenda na kubutura chipipe chamache omuradi obeire kogokonya abamenyi bensemeywe ase bono bairete nonyene chitabu chokobucha mache igo twakumiria semambie ya rero kuguka na konyora ngakero mu watchman yasoge tasi nigo chikonyore chaye yaye omuntu nde bwate kirenge kebe ochire osaliria mache ga igo rusiri chitapu nabo igo gunire pipe iria gasokia mache ekene kerengererie kebe na ndekie ogo usio konene singenja macha ya tokonyira ise community Mheshimiwa Anthony Kibagendi Mheshimiwa itubo Kitutu Chache ga tokonya macha ya asengenji torege tunuboro atokonyire sana lakini abantu batwarire kerengereri kyoboriri kucha gusalia macha na macha ya gagokonya abana be skuru gaiga akonya ne community collection point gaiga omugambi omonene bw'ensemo ya Kiamwasi Madam Judith Kerubo nigaba kawoikirana asaywe nabo igo kwenekega korekega Kero muradi uyu begetu abana inchi mbakonyerete bakagoka sana lakini nenda asingenja ababegu bandi baro babatamanga nabo batari ko wakune bintu byakorekanire nabo koranga umuntu nachitaye go mwalifu agachakana chamacha lakini nende nonya macha ya nachire okoranga uyu nyanachite iganya nachite ina protesting way asengencho amacha taraikira abantu bonse gusangana bagwakirishi kurwa bisi yo mujumbe nigo batebanga telibija gusalia magenderero anene alia gokonya abantu asobwamo project people centered after public participation abananchi bagatebi mujumbe kare tu akoreta maoni bagatebanga Kiamwasi amajare gotoka are gotokonya zaidi the project ye gacha ke gakorekana ekaera bia amaje naro asobongi nande tari bwakanigu abananchi bagateunga abakonyonyora ase inchira yabo sa lakini committee etoka around iga PMC enyare korinda macha take step very firm against wale bakolete obo salio boiga ande to batebinga nturi kuchikotegerera go entertain abarifu ase community gerendo kiare chibesi nyinge yatekere kwa ndajinsa mochindra lakini mujumba karangambia akibeke Kiamwasi yeto tete community to bwatesi tumanye mbare basalitia macha tubeke baraza tu abangire na chief torigereri tubeke mikakati to reinforce tubeke mbake kamati ego chikorenda macha ya totware technical person umuntu okorenda macha ya egere ukogani ku mujumbe n'abananchi ba Kiamwasi abanyakenyero boigo ni gobesokia na kugikeria gekorekeiga amacha igo mugambi natoete twigwete biyo lakini rere bwakire ero mambi kengo yetaiga ngoteunga no manyeta macha asali rugo ate ya tena injenda ndanda ekene kene kiorokerie kebe mono asengenje kare twanyorire mugambi atokoreira magendero ntubwene bigusari bakanira manganaya na kogechigumono no muntu yaga ne yirirwe getambukiro twasabira abagambi baito muntu uyo butukibokorwe amanyekane ayirirwe getambukire kenene asengenjo chakiri gutuchande community gaiga omugambi kurwa nsemo yoborendi ni gobono alireira yogo chigokoromukia na gokorobotuki na kubabeka byara abakagirwa abaiga nabo igo banyare ko babakwirirwe getambukiro kiri chiko muno mwakilishi wa serikali wango tebanga nkuri gitoro uyo na kitamacha na kera turamonyore ntumubwate na tumumukire getambukiro korengana na bune sheria goteba kera usalia mali ye public bunaya ibakonyore gefungo kimyaka 5 jela osoaka ni fine milioni ya mogo sebionsi kuripoti likitase kiao kia Gatembe kuroiga sekenyero gia Kiamwasi kutoka imeje ward ya Kitutu Central imeje county ya Kisii litira na inkoro kwa Dipon Asanya.